Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang saya hormati Bapak Lurah, tokoh agama, tokoh masyarakat, serta para panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para hadirin dan hadirat yang sempat hadir dalam pelaksanaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aja no takkumaneng si, taccidi-cidi padi. De matu korewa sama siang. Yang jelasnya, insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa syukrillah. Ada syukur maraja. Sitinaja ipangolo nasaba pattampa barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Appanginrengeng nennia pammase maraja. Natopada engka hadiri ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Akkatta madeceng, niasa madeceng, untuk paddupai dua tellu pakkasiwiang maraja, nennia dua tellu amalan, iya engkae wedding nassabari, natopada engka lolongengngi dua tellu amalan maraja, na engka wedding yala boko temmawari untuk moloi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ri lalenna iya wenniewe engka diperingati maulidna. Pada engkaki maddeppungeng, degaga akkatta nennia minasa, sangadinna pada engkaki maladde mario marennu, mammagi-magi naulle mitte dua tellu ampe kedo massiade'na Nabitta, nennia dua tellu werekkada madecenna, natopada engka lolongeng syafaatna, matti insya Allah. Hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pole usale ke wenni sudah episode ketujuh. Jadi agak isi metro maka pitu ni tayang. Dari makana naro salanjutkan pembahasan. Kadang koni masyarakat jadi erona kata sio, taroni lau sambung ni materru, bettuanna aga nasaba iyaro melo ubahas ri lalenna kesempatangnge, melo ka pallaiseng makkeda kega sitongenna nonroi makkatenni dua tellu tau panritata, na engka mancaji muncul perbedaan paham dalam agama. Banyak aliran yang muncul baru-baru ini. Iwa nieganna, narekko ibaca sejarah, ketika di Indonesia, engka dua aliran besar, Nahdliyin dengan Muhammadiyah. De nancaji masalah iya duae. Kemudian muncul aliran, kemudian ada Jamaah Islamiyah, ada Wahdah Islamiyah. Iwa eganna aliran, kemudian banyaknya paham-paham Islam. Engkana yaseng Islam liberal, Islam emansipatoris, kemudian ada Islam yang juga kejumudan berpikir sehingga napancaji masyarakat e agak sulit memilih makkeda tega na cocok nasaba beda pendapat. Loki mengikuti peringatan Maulid, peringatan Isra Mi'raj, pengajian, khutbah Jumat, bahkan ceramah nikah, khutbah nikah dan lain sebagainya. Lengi tau panrita, lengi pendapatna. Pole sidie makkeda iya wedding sigau, pole sidie makkeda dena wedding. Aja na to mabela mala dasar. pelaksanaan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manessa makkeda pada makkatenniki nato pada melo makkacio ko Nabitta, tapi ada yang ingin melaksanakan peringatan Maulid, engka to de namelo. De nawedding ipasala iyaro tau de namelo mammaulu. De to nawedding ipasala tau meloe mammaulu, tergantung bolokko dasarna. Iyaro idi laoe mammaulu silahkan. Yang penting de takkeda iyaro de nalao mammaulu harang, iyarega madosa loppo tau laoe mammaulu. Parellu jolo tapahang makkeda iyaro Nabitta engkai napancaji Puang Allah Ta'ala, napaturungi akorangnge sebagai pajello, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Pajello, na iyapa nasukku yasengnge pajello narekko genna iyapa passaleng. Nomoro siddi engka najello, nomoro dua engka ijellokeng, nomoro tellu engka punna pajello, kemudian yang keempat engka najello napallaisengngi aga mancaji najello. Niga punna pajello? Puang Allah Ta'ala. Al-Quran adalah milik Allah, karena dia adalah firman Allah. Kemudian niga najellokeng? Rupa tauwe. Magi najellokengngi? Napallaisengngi jae sibawa decengnge. Niga jagaiwi pajellona? Puang Allah Ta'ala, ri sesena tau meloe jagai akorang. Ada satu kampung dari tempatnya Imam Bukhari. Di onronna Imam Bukhari makkokkoe Al-Quran sudah tidak dijaga lagi, bahkan diselewengkan. Manessa onrong tau panrita. Tapi karena memang de najaga itu Al-Qurannya, masolang. Kapan Al-Quran dijaga? Karena napaliharai Puang Allah Ta'ala Quranna, narekko engka mopi masyarakat itu dijaga itu Quran. Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang mengatakan amalan bid'ah. Karena kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Tungke-tungke anu barue ipakengka ri lalenna agamata, maka itu adalah bid'ah. Yang mappigau'i tauwe bid'ah, maka itu hal yang baru adalah sesat. Nah, yang kupusai tauwe isa neraka. Okkoni parellu tabedakan, ri lalenna agamata engka dua pokok. Yang pertama inti pokok ajaran, yang kedua cabang pokok ajaran. Inti pokok ajaran tidak bisa ditambah dan tidak bisa dikurangi. Tapi cabang pokok ajaran boleh ditambah dan boleh dikurangi. Kegana termasuk, aja na tumabela mala dasar, pakaian. Iyatu pakaiangnge inti pokok ajarannya menutup aurat dan hiasan. Itu inti pokoknya. De nawedding dirubah dan tidak bisa ditambah. Pakaian yang penting menutup aurat dan juga sebagai hiasan itu sudah dasar hukum agama. Tapi modelnya pakaiannya itu adalah adat dan cabang pokok ajaran. Itu bisa berubah. Ya, kopi Makkah tauwe yang digunakan adalah jubah, baju terusan. Itu benar, karena pakaian orang Arab sebagai adatnya adalah jubah. Tapi iya di Indonesia, ya ko makkedaki, ya ko nasella tauwe ko majjubai, tunggu dulu. Iya di ko kampotta ko Wajo, ada ipake, ada yang pakai baju kos, kemudian pakai sarung, pergi sholat, itu sah. Karena menutup aurat dan juga sebagai hiasan. Kecuali tidak menutup aurat, maka itu sudah melanggar dasar hukum agama. Jadi yang penting mattutu aurae. Bettuanna aga, majjasa ki, nappa mallipa, itu sudah benar. Orang di Eropa pakai celana jeans, kemudian pakai baju kos, itu juga benar, karena itu sudah Islam. Agama menganjurkan dan mengakui adanya adat, wa syu'uban wa qabaila lita'arafu. Jika diciptakan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, berarti nasi agama perbedaan. Tapi perbedaan yang dimaksud adalah perbedaan adat. Nasaba bermacam-macamna masyarakat. Iyanatu ampai ibu-ibu tai okko tidak memakai cadar. Ada juga yang memakai cadar. Ada yang jilbab bunuh diri. Ada yang penting menutup kepala. Kemudian ada juga yang tetap kelihatan rambutnya. Mana yang benar? Yang diperintahkan dalam agama adalah menutup aurat. Pengecualian, tidak boleh membungkus aurat dan kemudian tidak boleh memperlihatkan aurat. Itu inti ajarannya. Menutup. Banyak orang tidak menutup tapi membungkus. Beda. Ya ko engka beppa lai tutu, de tu natita. Ya ko lai bukku, ita. Bisa kelihatan, bisa tidak. Jadi, ya ko engka tau majjilbab, na kelihatan lekuk-lekuk tubuhnya, itu bukan menutup aurat, tapi membungkus aurat. Bedakan. Tapi aja takkada, Bu, de namelo lao pengajian apa tu didi selesai. Tu didi nonroi salai. Makanya Nabi sudah mengatakan, saya masuk melihat penghuni neraka kebanyakan perempuan, kalau bukan perempuan, wanita. Banyak perempuan dan wanita di dalam neraka, tapi yang sedikit adalah laki-laki. Aja mo tabangga di aroane. Namo mega makkunrai ko tania to idi. Katakan taroni mega makkunrai, narekko tania to iya. Idi aroane we makkada kamatu, cedde ni aroane, namo cedde idi. Pokoknya monro dasarna agamata. Orang di Jepang, orang Islam Jepang pakai kimono, menutup aurat dan juga hiasan sebagai pakaian dalam kampung atau tempat kediamannya, itu sudah sah karena sudah menutup aurat. Namo makkimono te masa saja dia beribadah. Terlepas engkana hadisna Nabitta, siapa yang memakai pakaian melewati mata kaki, maka itu adalah api neraka. Iya ko engka tau mappake naliwenni kacci-kaccinna laiyawa untuk laki-laki, maka itu adalah api neraka. Ini hadis Rasulullah, riwayat Ibnu Mas'ud dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tapi wettunna makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mappakeang naliwenni sikaccinna laiyawa, itu adalah api neraka. Mette Umar, mette Umar makkeda, mati Abu Bakar, ya Rasulullah, napakei pakeanna naliwenni kacci-kaccinna. Gilingi Nabitta campa Umar, nappa makkeda, iya Umar, de nasombong, memang maliwe pakeanna tapi de nasombong. Artinya larangan Rasulullah bukan pada panjangnya pakaian, tapi pada kesombongan. Nasaba masyarakat Yahudi pada saat itu ditanrai masyarakat Quraisy, yako meki mitai bangsawan e, meki mitai matanre kedudukanna, paling malampe pakeanna takdende moko tanae ko jokkai. Agama sangat membenci kesombongan. Jaji, iya ko engka tau mallipa, naliwenni kacci-kaccinna lao massempajang, aja lalo tagetteng. Nasaba de tasepakat, bisa saja bukan karena kesombongannya. Kemudian celana Rasulullah, kemudian celana para sahabat itu melewati mata kaki ke atas. Magi napaliwenni kacci-kaccinna, opi kacci e malala. Yako kacci tonri jokka, tallemma gangka kacci-kacci. Yako yawana kacci-kaccinna nonroi, pasti takdenre muto kacci e, bisa saja kena kacci. Kampottai di aspal yola, masigi katanya kacci, kacci tehere. Maka tidak apa-apa kalau kita menggunakan kain yang agak melewati mata kaki, juga sekaligus aja betul kita. Yang penting bukan karena kesombongan. Nompo to yase'na kacci-kaccinna yonroi taro, narekko kesombongatta nasaba menyombongkan aliran dan paham yang kita pegang, maka itu juga bisa melahirkan dosa besar. Hukkumi pemahaman monro. Makanya kadang hadis Rasulullah, mega tau mitai teksna, tapi teks sekarang juga bisa berubah. Maju kadang. Tuntunan pelaksanaan sholat berjamaah, apa kata Rasulullah? Rasulullah mengatakan, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas sufufi min tamamis sholat." Luruskan, rapatkan saf demi kesempurnaan sholat berjamaah. Itu di masa Rasulullah. Sekarang sudah ditambah, luruskan dan rapatkan saf, nonaktifkan HP. Sesuaikan dengan kebutuhan. Kemudian, dilarang buang air besar dan air kecil menghadap ke barat, ke utara, dan selatan. Ini hadis Rasulullah. Teks hadis yang pertama, dilarang buang air kecil menghadap ke utara dan selatan. Berarti yang diperintahkan menghadap ke barat dan ke timur. Yokki di kampung, tak ada nak ke sana. Ya, jadi mengeluarkan itu ke timur. Kenapa? Rasulullah menyampaikan hadis ini di Madinah, rijanna Makkah nonroi, maka wajar narekko makkeda Nabitta jangan menghadap ke utara atau selatan. Maka dirubah hadisnya mengatakan jangan engkau menghadap dan membelakangi kiblat. Nasaba di mana pun posisinya, yang dilarang adalah menghadap dan membelakangi kiblat. Mega po tau nappai siddi kitta nabaca, nanennungi hadde'e secara letterlek, tappa mappaharang, mappasala. Hati-hati kita mengharamkan satu paham. Aja tapasalai tauwe na de' tokkong roh na tettong. Makanya saya tidak berani mengatakan bahwa ini adalah paham yang sesat sebelum saya mengetahui apa landasan hukum pelaksanaannya. Aja lalo, matikan. Kemudian, inti pokok ajaran di dalamnya agamata yang pertama adalah sholat fardu, sudah ditetapkan waktunya, kemudian jumlah rakaatnya itu tidak boleh ditambah dan tidak boleh dikurangi. Itu inti pokok ajaran. Aja ga makkeda meka pancaji dua rakangi, loro patang rakangi, mangaribi patang rakang subuh aja. Itu tidak boleh. Itu inti pokok ajaran. Magi pe nengka tau de' nammaulu, magi nengka tau de' nabbarasanji, magi nengka tau de' nabbaca doa wariala, magi nengka tau de' nabbaca doa salama. Magi nengka makkoro? Karena pemahaman kita tidak pisahkan antara syariat, syiar dengan adat. Syariat adalah ketentuan pokok dari agama yang diturunkan oleh Allah dan bimbingan dari Rasulullah. Tapi syiar adalah isi kandungan agama dari pesan Rasulullah yang kita laksanakan, tapi tidak ada perintahnya secara terbuka. Tega yaseng, barasanji yang pertama. De' nengka nakkeda Nabitta baca barasanji. Memang tidak pernah. Maka nengka mabbarasanji tauwe. Perintah agama, bersalawatlah engkau kepada Nabi. Isi barasanji adalah salawat, membaca barasanji berarti bersalawat. Sudah ada dasar hukumnya. Iya, ko nassengi tauwe mabbarasanji, itu juga benar. Karena memang Rasulullah mengatakan, tidak pernah mengatakan baca barasanji. Tapi jika mengatakan haram hukumnya baca barasanji, tabalik pakkutanae, sapparangnga ayatna sibawa haddese'na harangi barasanji. Itu tidak ada. Jadi agama itu butuh pemahaman, butuh pemaknaan. Kemudian, iyaro Nabitta perbedaan wettunna Nabitta tasakame degaga, justru banyak. Abu Bakar ketika berdoa, tangannya diangkat, kemudian suaranya kecil. Umar ibn Khattab ketika berdoa membuka kedua tangannya hingga kelihatan ketiaknya, kemudian suaranya besar. Itu beda. Manessa Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali, semuanya belajar pada Rasulullah, tapi pengaplikasian Islam itu berbeda. Iya lagi magguru langsung ko Nabitta de' napada, berarti napahangi agamae. Apalagi de' na to magguru langsung ko Nabitta. Iya Imam Ali, lain juga caranya. Utsman, lain juga caranya. Abu Bakar, lain juga. Makanya ketika Umar sholat dalam salah satu fatwanya, dia mengatakan bahwa ketika kita sholat, ketika tangan diangkat baru ucapkan Allahu Akbar, tidak bersamaan tangan. Tapi Imam Ali itu mengangkat tangannya ketika sudah mengatakan Allah, baru dia mengangkat tangannya. Manessa ko Nabitta magguru ya tadi dia magi nomor tiga. Tapi iya ko meloki pasiruntu isi tongenna, magampang. Azan dua kali dalam pelaksanaan ibadah Jumat. Kemudian sholat sunat sebelum sholat Jumat, itu menjadi perdebatan sampai hari ini. Engka tau siseng pang, engka tau kedua pang. Jadi pang kedua engka dasarna karena Nabi azan dua kali dalam pelaksanaan sholat subuh di Madinah. pada saat bulan Ramadan. Azan pertama adalah informasi, azan kedua adalah tanda masuknya waktu. Dan itu boleh dilakukan. Tapi yang menjadi masalah, sempajang sunna yolona sempajang Jumat. Iya Nabitta iya na Jumat, iya panatama masigie, narekko melo menre makkatoba, degaga sempajang sunna najama Nabitta silaleng masigie ko Jumat sempajang sunna, kecuali salat duha. Tidak. Iya kongka tau makkada, tidak boleh dan tidak ada salat sunnah di dalam masjid selain salat sunnah tahiyatul masjid dan salat Jumat, itu dibenarkan. Dan orang yang sholat sunnah setelah azan pertama juga benar. Maka berarti pikiran Rasul sholat enam rakaat di dalam rumahnya kemudian masuk ke masjid pada hari Jumat. Aisyah mengatakan, Rasulullah tidak meninggalkan rumah pada hari Jumat kecuali sholat enam rakaat. Bolana Nabitta sunna masigi iya kasi paturung, iya nabukka pintunna langsung toni tama masigi. Makanya di rumahnya dia salat sunnah. Tapi idi bolata malaleng pole bolata mabela. 200 meter pole masigi. Iya kopi bolata massempajang sunna, manassa tama sai de patellettu masigi. Nah, Nabi mengatakan, jika engkau sementara laksanakan sholat sunnah, ya koto mattangang massempajang sunnah, nakama pabbangi, tinggalkan itu kemudian ambil saf. Megapo tau makkakko, kama ni tau na naganggu semua piane memang dinasa makkakko, Pak. Rugi besar. Lebih tinggi pahalanya mendapatkan takbir pertama imam daripada sholat sunat dua rakaat, kecuali sholat sunat dua rakaat sebelum subuh dan sholat sunat witir. Jangan tinggalkan. Makana ko tama ki masjid atau massempajang sunat tahiyatul masjid, nakama na tau nanappai kita sujud, tinggalkan itu, ambil saf. Siapa yang mendapatkan takbir pertama imam, nigi-nigi ganti ke takbir pamulanya imam, ya kampoi dosana di pallawang waktu. Antara duhur dengan asar kalau dia sholat duhur, antara asar dengan maghrib kalau dia sholat asar. Ya, begitu ganti ke takbir pamulanya imam, Anda tidak mendapatkan itu. Ada faedah sempajang sunnah, mendapatkan ampunan dari Allah. Beda hukumnya dan lebih tinggi kedudukannya mendapatkan takbir pertama imam. Kega talakira jami dua rakaat sempajang sunnahnya tadi kepada pamulana imam. Makanya Nabi mengatakan, ikutilah imam dan tinggalkanlah sholat sunnah karena itu yang lebih penting. Ini antara dua pilihan ibadah. Makanya ko tama ke masjid, napa tau, jangan duduk dan jangan sholat. Silahkan berdiri, mendengarkan azan, nanti selesai azan baru kita sholat. Kenapa? Karena azan itu ketika didengarkan lebih tinggi pahalanya ketika kita mendengarkan azan dan menjawab dibanding dengan melaksanakan sholat sunnah dua rakaat. Pokoknya hitungannya mundur perbedaan. Namega apa tau ko pamite nagarusu matoi. Makanya Nabi mengatakan, segala aktivitas dihentikan ketika azan dan jawab. Ikenni tauwe manfaatna pangi. Na de nakopangi tauwe de nabali, iyana tu tau malaka marasa rugi di lalenna tu lino. Tapi mancaji persoalan makkokko Bapak Ibu sekalian, azan, apakah semua azan? Nasaba pangi te kuro masigi, pasti kuro pasti kuro dina gaga jaji teman-teman. Tukkanna menibawa maksud pangi te kuro tukkanna, pasti te kuro tukkanna. Bahkan ketika kita makan, hentikan, kemudian dengarkan azan. Jadi, ko mattengngangngi manre nabatte ko masigi calaccu. Lebbi masigi calaccu pada nappai pangokko, ya aja sitanre. Katolik ya ko aja sitanre. Menjadi permasalahan, makkeda mana sebenarnya yang disampaikan oleh Rasulullah. Nasaba dalam konteks modern, engkana yaseng mai. Wettunna Nabitta de'pa gaga. Makanya, iya aku kampung Bapak Ibu sekalian, nassette mappangaji, nassette mappassalawat kemudian sama waktu. Kenapa? Langsung saja azan, aja na tu massalawa dan tu mangaji. Nasaba iya tu mangaji, iya ku mattengngangngi mangaji radioe, nasama te massempajang sunnah, diganggu massempajang sunnah, nasaba engka sakka. Mengganggu orang yang sholat itu lebih besar dosanya. Jaji, ko engka tau mappangaji, nengka tau massempajang sunna, madosa loppoi tau mappangaji. Tania kase'e madosa. Benar, jika dilihat dari satu sisi. Cocok ko melo dinilai dan ditimbang pole ko sisi-sisi. Tapi di mana letak kebenarannya? Nasaba iya sigangi tau massempajangnge memang dosa besar. Ri sesena tau mappahangnge makkeda naganggu kan. Tapi tujuanna tau mappangaji aga? Mengingatkan makkeda, "He, melo ritama wettu lono masigie." Magi wettunna Nabitta degaga tau mappangaji, degaga kaset, degaga radio. Tidak ada mic. Makanya sahabat datang kemudian membaca Al-Quran. Depa baca tama wettu engka memang ditunda tajeng. Jadi degaga istilah mappassalawa mangaji. Karena dia langsung yang membaca Al-Quran. Yo kui di banni tau depa tokkedo. Kama pidato lupa. Di sini letak perbedaan. Masalah, makkeda ko pangi, ada HP, iyaro HP ko nadana nadadarinna adalah azan, identitas toga aktivitas ko yang kali ini pangi ro nada azan ko HP. Ada ulama mengatakan hentikan, ada juga mengatakan itu hanya suara azan, bukan azan. Beda. Itu satu. Dua, Al-Quran. Rasulullah mengharamkan Al-Quran disentuh tanpa ada wudu. Rasulullah mengharamkan. Tapi yang diharamkan Rasulullah, engka tau panritata makkeda iya naharangangnge Nabitta, yakkatenni akorang wettunna Nabitta, nasaba itu dalam potongan-potongan tulang. Hukum buku untae, balugangnge, palappa karomae langsung menyentuh mushaf Al-Quran. Tidak ada mushaf Al-Quran. Langsung menyentuh ayat-ayat Quran. Itu yang tidak boleh. Tapi makkeda tau panritata sekarang sudah ada mushaf Al-Quran, engka palla pena, tidak apa-apa. Yang menjadi masalah, Al-Quran berkembang, engka yaseng file Al-Quran. Nabitta nalarang ladde ipatama akorang silaleng WC. Yang menjadi masalah, handphone yang ada program Al-Quran, apakah boleh atau tidak dikasih masuk ke dalam WC? Pengembangan pemahaman dalam agama. Iya ko Nabitta melo isappa dasarna, lampen Nabitta ipatama korangnge, okki laleng WC. Itu larangan. Tapi maga HP ta ko engka file Al-Quranna. Wedding ipatama, itaro isaliweng ninnawi tauwe. Ipatama ilaleng berdosa. Ada yang mengatakan, file Al-Quran tidak boleh dikasih masuk ke dalam WC karena sama kedudukannya dengan Al-Quran. Muncul pertanyaan di abad modern, pakkappala Quran okko otakna file Al-Quran itu. Itu tu nawedding pakkappala tama WC. Makanya Islam itu butuh pengkajian dan butuh pemahaman. Ya ko sirupani melo yakkatenni, susah memang. Imam Syafi'i mengatakan bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan. Ya ko sigessa yolina aroane makkunrai batal wudu, mutlak, muhrim atau bukan muhrim, sama saja. Istri dengan bukan istri, sama, batal wudu. Bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan. Cocok ipake ko kampota. Masijika maloang, maderri megangi siang na pabbere jamaah. Onrong ajjemekangnge laing onronna makkunrai, laing onronna aroanewe. Dena sidulu tauwe. Pintu masuk masjid ada pintunya wanita, ada pintunya laki-laki. Coba bawa pahamnya Imam Syafi'i ke Makkah. Laoni gare Makkah ya, tajenne okko Makkah de patappu tasileppo makkunrai, rewa sidi majenne. De tahakki tarewa, laoni Makkah majenne. Makanya jangan fanatik dalam satu mazhab. Mega ko tu tau makkeda Syafi'iyah, Syafi'iyah semua. Ya ko Imam Syafi'i tapake, de nawedding lo mabbalanca ko sentral. Mage, makkeda Imam Syafi'i, kalau mau belanja, ya ko melo ko mangelli, harus ipau, iko ke punna. Makkeda iya. Manessa iko punna, makkeda manessa. Nohong, niga seng, la Nohong, niga seng ambomu, Akbar, Nohong, binti Akbar, pabbellika bale baulummu 30 sabbu. Sisabbu, Pak, ellini bale baulukku 30 sabbu, halala karena Puang Allah Ta'ala. Nappa tama konte, nappa iwaja, nappa nana. Ya ko barasingeng pabbalu balena, de natalima. Harus diulangi. Inilah yang berlaku dalam ijab kabul dalam masalah akad nikah. Pahamnya Imam Tasyafi'i. Dena cocok iya ri gagae narekko deni pakkuaro, loni gare sentral makolaika. Ita Indomie, yolli pagawainna, angkana labalna demo paniala. Nasaba harus ada ijab kabul. Paham Imam Tasyafi'i, tidak boleh berlaku di sini. Pahamna Imam Malik ipake, makkeda Imam Malik, namo gorani tekko sinna pasae, makkeda tellunna 10.000, lao maneng mubawang itu parikompe iwande. Itu sudah boleh. Dena cocok fanatik satu mazhab, masessaki. Ya kongka tau makkeda melo kai asidi mazhab Imam Tasyafi'i bawang, susah. Kenapa? Tata cara salat Imam Tasyafi'i jauh beda dengan Imam Malik. Liwa eganna perbedaan. Tapi okkotoni kelonggaranna tau panritata memahami hadis Rasulullah. Makanya Bapak Ibu sekalian, usahakan ri lalenna agamata parellu tapahang. Iyako inti pokok ajaran wettunna lagi Nabitta manessa Nabitta mappasangengngi. Jokkai dua sahabat di atas padang pasir. Wettunna jokka, tami wettu loro, degaga wae naruntu, makkedai sibanna, to mattayammeng. Pas selesai tayammum, melaksanakan sholat duhur berjamaah, selesai sholat duhur, melanjutkan perjalanan. Depa namabela nasalai onronna massempajang, engka mopa wettu loro naruntu wae. Apa yang harus dilakukan? To majjenne ganappa massempajang loro tayameng atau aja bawang, nasaba engka wae. Onna mattayammu nasaba degaga wae naruntu. Nassempajang loro, na depa nacappu wettunna loro naruntu wae. Satu sahabat mengatakan, ulangi tea massempajang loro to majjenne nasaba onna mattayammu nasaba degaga wae. Naulangi sempajanna, majjenne nappa naulangi sempajanna. Satu sahabat mengatakan tidak, purani ijama sisemmo wajib aja niulangi. Berlaku iyaronna nasaba degaga wae, tidak mungkin batal karena sudah dilaksanakan. Sesuatu yang sudah dilaksanakan karena kedudukannya pada saat itu berlaku. Pahamna sahabat. Rewa lokko Nabitta, yakkutanang ko Nabitta. Ya Rasulullah, engka je masalah uruntu. Onna degaga wae uruntu, malaleng aku padang pasir. Degaga wae uruntu, tiba waktu duhur. Saya tayammum, kemudian sholat duhur berjamaah. Pas tidak jauh dari perjalanan saya, runtu ka wae. Engka mopa wettu loro, makkeddekka mala wae jenne, nappa massempajang loro. Tapi iya sahabatku dena najjenne, detona nassempajang. Makkutana Nabitta ko de nassempajang. Magi ko de massempajang na, massempajang ni sahabat sibawa. Makkeda, "Ya Rasulullah, nawaseng idi matoppaui." Makkeda, pelaksanaan wajib itu gugur ketika sudah dilaksanakan satu kali dan berlaku pada saat keadaan yang menentukan. Makkeda Nabitta, "Cocok ni batemu pahami sunnahku, engkau benar." Liwa riona, tappa nakakkang ulunna iyo na massempajangnge kemeng, naseppikkuni sia, "Ya Rasulullah." Namajjenne sika wassempajang kemeng. Makkeda Nabitta, "Nurun ala nur, iye ku dua palamu lolongeng." Tappa mammekko nappa bicara. Batena Nabitta. Kelonggaranna Nabitta dalam pemahaman agama. Yekui, yeni agama yasengnge tuju ni pasalamana tau. Perbedaan tidak masalah, perbedaan tidak ada masalahnya. De nancaji masalah perbedaan, yang menjadi masalah adalah de nulle tarima kebenaran di pihak lain. Itu yang masalah. Jadi jamaah terpuji. Ini juga minta suruga. Muhammadiyah dengan Nahdliyin atau NU sebenarnya dasarnya sama-sama ingin mengembangkan Islam. Dasar hukumnya Muhammadiyah, kenapa ini berkembang di Indonesia? Untuk menghilangkan tahayul, bid'ah dan khurafat. Itu bagus. Nasaba di Indonesia banyak sekali perbuatan syirik, banyak tahayul dan banyak bid'ah. Itu yang ingin dihapuskan, maka itu diacungkan jempol. Kemudian pahamnya Muhammadiyah ada namanya tarqi. Mulai dari tingkat pusat sampai di paling bawah di desa, itu satu pegangan, dan itu bagus. Nasaba kena diri tahu. Si ini patokan yang menjadi masalah, nasaba megana paham sama, masyarakat sudah cerdas, mega ni menonton berita, mega mangkalinga ceramah. Kalau tidak ada paham dan pendapat di dalam tarqi, ada pendapat dari luar yang biasa disalahkan ketika tidak ada di dalam tarqi. Itu yang baru salah. Tapi NU, Nahdliyin, empat mazhab, Syafi'iyah, Malikiyah, Hanafiyah, Hambali. Keempat-empatnya diambil, silahkan pilih mana suka. Itulah bedanya. Kalau Muhammadiyah tidak tarekat, itu bagusnya. Nasaba dari manapun yang penting sesuai dan kuat dasar hukumnya, ambil. Iya kan, ya? Tapi iya ko meloki fanatik, itu yang bahaya. Muhammadiyah dan Nahdliyin, NU itu cuma di Indonesia. Tidak ada Nahdlatul Ulama di Mesir. Yang di Mesir itu adalah paham Islam. Sama dengan Muhammadiyah tidak ada di Mekah. Karena organisasi. Jadi, ko meloki mengangkat corak ini, yang harus diangkat adalah kebersamaan. Kebersamaan. Tatarimai, la hukma lillah qabla al-ijtihadi al-mujtahid. Aja na to mabela, Pak. Dasar wudu. Faghsilu aydiyakum ilal marafiq. Wudu dalam ayat wudu. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum. Bissai rupamu. Wa aydiyakum ilal marafiq. Dua lima gangka sikku. Diperdebatkan. Dua lima gangka sikku. Ega yaseng. Yasengnge dua lima gangka sikku engka makkeda mappamula cappa'na jari lettu ipalai sikkue. Engka to makkeda de. Mappamula cappa'na jari namo de lirika sikkue. Pada ko makkedaka, manreka pale mappamula ulunna lettu ikko, mappamula ikko'na gangka ulunna. Panre to ulunna. Ko makkeda manreka tunu bale mappamula ikko'na wanre lettu ulunna. Panre to ulunna. De, usesa ulunna. Makko matitu membasuh kedua tangan sampai siku. Bettuanna aga? Nadapi ke siku atau de? Sama kedudukannya. Na degaga hadis mutawatir jelas sekali secara rinci makkedani Nabitta dua limanna Nabitta gangka sikuna. Ya ko siasi mappangewang, na de tona de sero sikue bissai maneng. Muhammadiyah ketika berwudu dengan paham dia pegang adalah pahamnya Abu Hanifah. Abu Hanifah mengatakan yang dibasuh dalam kepala yang diusap adalah kepala. Yasengnge wudu ya manenna. Makana ko majjenne ini mengambil air, kemudian menyapu ke belakang, kembali, kemudian mengambil telinga. Imam Syafi'i beda. Nasaba makkedai okko kaidah nahwu, okko tona kaidah nahwu mawatang. Yeppe wettunna magguru makkedaka, Puang Allah Ta'ala pappangewangi. Wamsahu bi ru'usikum. Wamsahu bi. Di sini degaga huruf ba. Makkeda bawang wamsahu ru'usakum, sapui ulummu, manessa. Tapi makkedai aya'e, wamsahu bi, sapui nasaba aga yakkapuang. Pala lima aga yakkapuang, wae aga yakkapuang, asa ulue isapu. Itu beda. Iya ko pala lima yakkapuang, iyanatu ko majjenne makko bawang. Nasaba silleppa ri pala limanna. Makkeda Imam Syafi'i, wae yakkapuang, ko ulue, berarti to mala wae nappa ipakko namui monri. Yang penting marika cedde. Makkeda Abu Hanifah, de, ulue isapu yasengnge ulu ya manenna, to mala wae nappa, le yakkapuang mala lokko ulu paccidu cedde. Makkeda Imam Syafi'i, tania ulu yasengnge ya cedde. Magi nengka berbeda. Makkeda Imam Syafi'i, iyatu doccide takkena ulue. Makkeda Abu Hanifah, iyatu doccide ulu, nasaba engka na ulue ri olona. Ulu manenni lao monri. Makkeda Imam Malik de, makkeda Nabi aya'e, faghsilu wujuhakum, wajhun, yasengnge wajhun, nattungkuki pakkita. Jadi, iya ko itai tauwe sininna itai pole yolo rupa maneng senna. Doccide ita pole yolo sise berarti ya rupa ya sise ulu monri. Itu beda. Ya, ko de'ni kaji perbedaan pendapat, kemudian kita menarik benang putih di dalamnya, berarti memang. Ya, ko siddi paham takkatanni, tabelo mappasala jalalo. Masing-masing kuat dasar hukumnya. Melo ipasale Imam Syafi'i umur 9 tahun menghafal Al-Quran 30 juz. Mengetahui nahwu dan sharaf dan bahasa Arab, mampu menerjemahkan Al-Quran, menguasai sembilan ilmu pengetahuan, ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, hadis, usul fikih, fikih, kemudian bahasa Arab, nahwu dan sharaf. Sembilan ilmu baru bisa menafsir. Yo pun kamu keluar laut sama jatah tempat tempat pahara. Aja lalu. Hati-hati mengkaji Al-Quran dan mengkaji hadis. Megapo tau nasaba nappai siddi kitta nabaca ko mappakarang. Pada ko lalo ki ri tasi'e, nappai wirinna tasi'e nola, nagessai lomba kaki-kakina, nappai tasi'e dan kaki-kaki. Napabbalu ko purae lalo ko tangana tasi'e. Apa belum sempat mengkaji Al-Quran sampai di sana. Hati-hati. Iya perlu sampaikan supaya kita pengewang, karena di Sidrap sekarang itu sudah pecah. Betulnya agak sulit sekarang untuk kita satukan. Tapi ini yang masih kuat karena masih ada As'adiyah. Nahdliyin dengan Muhammadiyah masing-masing Islam. Partai politiknya juga Islam. Aja na tomelo terpecah belah gara-gara iya nasaba orang-orang Yahudi tertawa dan merasa gembira untuk menghancurkan Islam. Kenapa Irak bisa runtuh? Kenapa Mesir dan Suriah bisa runtuh? Itu karena Islam dibenturkan. Hati-hati. Dua musuh Islam yang besar, dari luar Islam, kemudian dalam Islam itu sendiri. Itu yang paling berbahaya. Ya, kenapa di amanan nih? Dia nawati doa berjamaah. Tidak boleh zikir sesudah sholat. Tidak boleh baca doa. Engka mungkin baca doa mulara, baca doa pusi bola. Salah ini ya. Yang baca doa pusi bola, baca doa mak guru-guru nih. Nasaba gurunna te dega ima, katte doja di dalam. Apa? Na iya baca doa dua, baca doa salama, baca doa wariala. Na tellu guru lo, sidi pabbicca sokko, sidi pabbaca kitta. Mabbaca ku ima baca doa wariala atau baca doa salama. Mabbaca ku katte, sidi to baca doa nasaba dua ni. Aga na silo ku doja. Na kapikke kadukunna. Degaga nabaca nasaba dua basi. Maka dia tomatoa daripada manjari nyawana, ada sifat, suruh sama lola tangana bola aja mau tukang. Ini tuh sampai baca doa pusi bola pakai subuh lala. Mega mopa jame natu ya sewe. Posina bolana tu dinabuku, napancing, nakarring, nadisseng, engka posina de najagai. Baik itu. Terutama ibu-ibu, makanya bedakan di antara syiar Islam, syariat Islam dengan adat. Bedakan. Ya, ko engka adat sejalan agama, silahkan lanjutkan. Kemudian ubah namanya Islam, tapi adat namanya. Ya, ko masyarakat masyarakat, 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 ganti dengan istilah syukuran. Masyarakat bola, ada syukur. Aja tak kena masyarakat bola. Masyarakat bola, syukuran. Darah yang kita ambil, hentikan. Bagaimana itu darah? Ganti dengan doa. Itu sudah Islam. Nasaba iya ko melo ki patajeng, banyak orang karena kemungkaran, barasanji, orang baca barasanji, imam sudah goyang-goyang kepalanya begini, tidak ada diterima, rante-rante, poso toni, loda toni, bukunna. Ade tiga, lalu si macerita, langsung mati siapa ni? Masalah, kalau sudah bisa digaga balik, kau kan di mana? Madosa kita. Makanya, iya ko engka tau mabbarasanji, duduk kemudian dengarkan, kemudian jawab salawat kepada Nabi ketika disebut namanya. Tolongi appalang. Siapa yang salawat kepada Nabi satu kali, Allah dan malaikatnya bersalawat kepadanya 10 kali. Akkajisani massalawa lokko Nabitta, akka 10 Puang Allah Ta'ala sibawa malaikat. Aga salawatna Nabitta. Salawatna Nabitta, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jadi tadi Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Kenapa ada Sayyidina, ada tidak pakai Sayyidina? Itu persoalan salawat malaikat kepada Nabi. Pada saat Isra Mi'raj, malaikat bersalawat kepada Nabi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Salawatnya malaikat. Pada saat menerima pelaksanaan sholat fardu. Makanya ketika umat Islam yang membaca salawat, kasih Sayyidina, bukan menuhankan. Bukan menuhankan. Jadi, apa pun Nabitta. Namo salleng padi panta ini satu maka Nabitta tania Puang. Banyak orang paham bahwa mengatakan bahwa Sayyidina itu adalah Tuhan. Itu bukan. Itu akan raja. Maka dia terlalu berlebih-lebihan dengan kena batasi Nabitta berlebihan, pujian Nabitta dengan. Di sini kita harus paham. Jadi, iyaro makkeda bettuanna, liwe' eganna pahang, liwe' eganna permasalahan. Padahal sitongenna nappai sirupa kita ibadah. Mengkaji pelaksanaan sholat, Pak, 198 perbedaan, kurang lebih 60 bahkan 80 kitab sholat saya kumpulkan. 2 tahun setengah saya kaji sholat. Siaga hadisna kurang lebih 200.000 hadis itu tentang sholat. Siaga hadis yang mana? Engka kita hadis 14 kitab hadis. Siaga hadisna kurang lebih 4 juta, mappammula hadis kalau mereka kematereng kemana itu. Sampai perkataan ulama. Aga salawatna malaikat lagi, salawat malaikat adalah nado'i lau doang na barakka itu. Kemudian, aga salawatna Puang Allah Ta'ala, naddampengi sininna atassalang mapatarakkai derajat. Itu salawatna Puang Allah Ta'ala. Salawat satu kali kepada Nabi, Allah membalasnya 10 kali. Salawat 10 kali kepada Nabi, maka Allah membalasnya dengan menulis di antara dua alis itu bahwa engkau sudah terbebas dari api neraka. Membaca salawat 1000 kali, maka doa apapun akan dikabulkan. Membaca salawat sepanjang hari, maka engkau akan dijamin masuk surga tanpa hisab. Itu salawat. Tapi mega tu rupanna salawat tu. Kato biasa ibu-ibu lo podang. Makkeda ka sikiri-sikiri si dia guna ka wedi ni kan, nanti kena kawas sekolah ya tu. Dia kawas sekolah. Makkeda ka de na kata guru, de na kata gaji-gaji, na de to nangka. Kata ada na pale, na de kata pak guru-guru na pak dono, kata tu na ponco. Maka kata baca la haula wala quwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Kata jenna apa na itu doa apa. Maka nana salawat dona pe tabaca, ada salawat, ada salawat, nasa, oh iya, magampang mo itu. Kata pelamu nasa Islam. Kata baca dari nasa salawat, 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 salawat. Tau pun itu. Namake ga tau paddisuro magguru liwa kunrunna nasa matoni je. Marajini, disuro magguru mangaji tau matoni nasa bawata Pak Ustaz. Ini sapale, ini sapala-paleng. Ini sapale, ini baca Quran, itu magosi, ini pale, Pak. Salawat pada hari Jumat. Siapa yang membaca Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim alaihi tasliman katsira 80 kali setelah salat asar sebelum dia berdiri, maka itu dicatat beribadah 80 tahun lamanya dan diampuni dosanya 80 tahun lamanya. Kadang pun lupa kuning, kita mulai kabaran. Itu salawat. Kopi kita ngamul. Kenapa orang tidak mau bersalawat kepada Nabi? Magi Nabi wa kunrun saya masalawat kepada Nabi. Padahal banyak manfaatnya dan banyak faedahnya. Dia Nabi yang pengewan kunui sebagai kunui. Ya kunui. Dia makai kunui semua itu macam. Iya, Rasulullah kunui Nabi itu kunut pada awalnya dari salat Isya, Maghrib, Isya, Subuh, Zuhur, Asar, semuanya kunut. Mutus Nabi maka melakukan untuk mengajarkan Al-Quran. Tapi apa? Ketika di tengah jalan dihadang dan semuanya dibunuh, maka Nabi kunut untuk mendoakan agar orang yang membunuh itu dilaknat oleh Allah. Itu awalnya kunut. Setelah Nabi kunut kurang lebih 2 bulan, kemudian turun ayat larangan, itu tanyana urusanmu tu Muhammad, urusanku. Nangkalinga Puang Allah Ta'ala paddoangenna nennia lagi marami'na Nabitta. Setelah itu, Nabi tidak pernah lagi kunut pada sholat zuhur, asar, maghrib, dengan isya, tapi sholat subuh menurut riwayat tidak pernah ditinggalkan. Maka pada hari ini orang masih kunut pada sholat subuh, khususnya Nahdliyin. Muhammadiyah tidak kunut, tidak apa-apa. Tidak salah, kalau dia kepada subuh. Jika maju menjadi imam, silahkan kunut yang mau kunut, yang tidak kunut luruskan saja tangan menunggu imam sujud. Aja cuma penguat. Tapi jika Anda jadi imam dan tidak kunut, jamaahnya kunut, ketika sudah bangkit dari ruku, diam sebentar, kasih kesempatan kunut, kemudian sujud. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وصلى الله على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. Sujud. Karena yang wajib dalam kunut adalah hanya salawat. Kada tau de napahang makkeda de naperdebatkan masalah kunut dengan bukan kunut, jangan. Imam Syafi'i mengatakan, nigi-nigi tau de nakunnu narekko massempajang subuh, itu harus sujud sahwi. Sujud sahwi kalau tidak kunut sholat subuh. Tapi wattunna lao mancaji imam ko masigi Imam Malik, de nakunnu nassempajang subuh. Makkutana saya makkeda, "Ya Imam Syafi'i, magi de mukunnu neko sujud sahwi ko de mukunnu?" Makkeda Imam Syafi'i, "Apa de ukunnu, apa engka Imam Malik, saya guru Imam Malik dulu." Imam Malik tidak boleh kunut, haram hukumnya kunut pada sholat subuh. Dan semua sholat, kecuali kunut nafilah. Kunut pada hari Jumat untuk minta hujan. Itu boleh. Tapi Imam Syafi'i, sujud sahwi ko de nakunnu te, isoro mancaji imam de nakunnu. Apa magi? Guruna Imam Malik, ada kunnu, kemudian yang mengikut adalah pahamnya Imam Malik, dia tidak kunut. Makanya saya pesankan, jika Nahdliyin NU masuk ke Masjid Muhammadiyah jadi imam, tak usah keraskan basmalah. Menghormati jamaah Muhammadiyah. Kalau Muhammadiyah masuk ke Masjid NU dan didorong menjadi imam, baca basmalah dan keraskan suara, itu tidak batal sholat. Dalam Muhammadiyah mengatakan tidak batal sholat kalau baca basmalah. Untuk mempersatukan umat, jangan sampai tercerai berai. Nabi diutus untuk diutangi mamakarimal akhlak dan mempersatukan umat. Ya, kusulle tanya iya, dan alhamdulillah, kita akan bersatu selamanya. Nami laku makupa hanya karena lambang organisasi kita bertengkar. Padahal dui paham mabbali bola, di sini tahu juga ikan. Ya, ku mappangewangi mabbali bola, mappangewangi pada losi mabbere jama, jauh barsa Allah. Barakka isappa na kudu mabela barakka. Aja na tu mabela bapak sekalian. Sininna na jamaah kai sibali kemana ni ada yang menjadi harapkan. Nasaba magi, mabela ni tau pole keikhlasan dalam melaksanakan ibadah. Kadang organisasi patuju kemudian kita saling menyalahkan. Padahal Al-Quran sudah melarang saling mengejek. Mega tau, ya pole kita tau kalaki ni tu. Menre datang itu kalau itu. Kita negara salah pikir, saling menyalahkan. Degaga tau makanja, de nengka makkeda makanja memang iya tu, makkeda tau ja iya tu, mutu keto jana, malaka ci jana iya tu, lo sisi de mutu tau jato. Saling mengejek dan saling, degaga tau sipetaya deceng. Iyanatu ampai agamata iyatu sipetaya deceng. Engka istilah malino sipakainga, mali siparappe. Engka kan istilahna tomatoatta. Malino sipakainga, bettuanganna iya ko pada takkalupa ki sipakainga ki. Mali siparappe, iya ko engka tau masolang dewai. Yopili makkokkoe maggalino sigalele. Mali sipacuru. Kemudian pemimpin sulit sekali diikuti sekarang. De nagaga marejji, pakka makkeda marejji tau makkokkoe tau yaccuri ampena madeceng. Padahal itu kau mapparenta si innar sesuntulodo imali mengongkal sesuatu yang. Itu pesan agama. Sebenarnya. Magi nengka makkoro, iya ku yolo mancaji imam. Ketika dia dibolaka menjadi khalifah. Makkeda matti tomatoatta yolo napasirong tengnga sipuraga-raga munri napampiri. Iya matoto. Butuh perjuangan dalam mengembangkan Islam, Pak. Iya, ko engka tau makkeda melo sukseskan agama selleng, melo kembangkan agama selleng, karena lebbi ni aturanna nataro tappa mentadabur itu mustahil. Tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabsi. Makanya memang malomo, malomo reso patammangingi na malomo na lesi pammasu dewata sewai. Akkaresoko, narekko meloko berhasil. Tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabsi. Ya, ko engka tau melo berhasil tanpa melalui proses, mustahil. Pakai kapal awal lalu ke tanang, itu tidak mungkin. Ya, ko engka tau melo madeceng anakna, melo makanja persatuan ko masigi, melo makanja kamponna, natuli mappangewangi, aja na mabela ya. Engka tau melo mabbarakka siallaibinengenna, natuli mappangewangi sipalakkainya. Namaega makkunrai, nappai isi adanna, nappai nadiwa meganna adanna makkunrai. Iya kan? Makkunrai nappai natenri pole nasaba, oh, iya kan? Hati-hati. Iya ko mappangewangi makkunrai lakkainna sibawa aroane, 40 rumah itu dijamin di sekitarnya akan tidak mendapatkan berkah, hanya satu rumah tangga yang cekcok. Tennia idi bawang. Makanya, Bu, iya ko mappangewangi ko mangaribi, Nabi mengatakan, jika suami dan istri itu tidak baku cocok paham, harus sudah bagus sebelum masuk waktu sholat berikutnya. Iya ko mangaribi tappangewang, iya nessa aja lalu takkaliwa bisa. Boleh pada, Bu? Mappangewangi lakkainna mangaribi, sisenna tama i kapaja. Na mega tau liwa ettana ko macai, masa siga macai tapi ko macai liwa ettana. Napa paja? Makanya ko tama waktu sempajang, magi naddeng Nabitta na liwa waktu sempajang. Siapa yang tidak baku cocok dengan suaminya, sedangkan masuk waktu sholat, kemudian dia sholat, itu sholatnya sah, tapi tidak diterima oleh Allah. Bedakan sah dengan diterima. Banyak sholat sah tapi tidak diterima. Mallabeiki sibawa bali bolata, de'to sewa ada bali bolata, naliwa tellung essoe. Sholat sah tapi tidak mendapatkan berkah dari Allah. Dan de' natarima Puang Allah Ta'ala. Asa sampajang karena pelaksanaan syar'inya, tapi de' natarima Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa salasa layali. Tenniana golonganna Nabitta, narekko engka de' nasewa ada silessureng sellenna naliwa tellung esso. Mega toni tau makkalong, nasaba iko ja de' sewa ada Pak Ustaz, mammekko ma. Sisoagai. Makanya, narekko engka tau mappedeceng, ko engka tau mappedeceng lokko idi, itu biasa. Biasa sekali. Nabawangi saya agama atau mappedeceng, biasa. Tapi iya ko majai ke lokko idi atau makanja lokko alena, itu yang luar biasa. Maka itu adalah ihsan. Iya natempu Nabitta. Laijampangi sulo bolana, nabawangi anre kalau jampangi. Yopi nappai manu'na bali bolata menre okko addengnge, de' nakkissa kaje menre, sisenna iri kajjamma luju'na pataseleng, liwa loko. Aga sigalana mappiara manu de' najagai. Jadi mana loko kasih metu. Di sini kadang letaknya. Iyanatu appai makkeda Nabitta ko mannasu ko, ige-ige waena, mubawangi bali bolamu. Aja tosi na waena tongengi bawang. Iya, ini tanggung jawabna makana, nasaba itu makkunrai kadang perkataannya banyak. Mega bicaranya, mega. Napau mana, na, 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 degaga bisinna, degaga ko mana, padahal radio putih, namanya juga lomban. Apa mana? Makanya laki-laki harus muncul tampil sebagai pemimpin menengah. Ya kongka napau makkunrai tellu adanna sinterri. Nasaba iya tu ko makkunrai macai, napau mana? Namo monroi 2 taung napau manetto. Makanya laki-laki harus tampil, itu ampai dua ulunna roanewe, disuruh mappikir. Iya tosi makkunrai iya dua timunna, jadi mega bicara. Tapi tanggung jawab laki-laki lebih tinggi. Jadi, aroanewe, anakta tasuro massempajang, baineta tasuro massempajang. Jadi, makkunrai jago tasuro massempajang, lah, kita tanya urusan apa? Ingatkan, ya, kau dia nana ammakkoni, tapi laki-laki harus mengambil tindakan. Ma, tamani wettu sempajangnge, laoni majjenne, to massempajang sibawa to mabbere jama, de' kena kelo. Keras-keras sedikit. Ma, mani tauwe, iga si, to massempajang si mabbarakkai, de' kena kelo. Kage tigau, tentu. Eh, Ma, utu'ni, kalau massempajang sibawa, de' kena kelo, pukul. Kage gampang, ala sapu tangan. Ma. Tamu ye, ye. Ya, kupura icampa, icampa, icampa sapu tangan. Ada mau pada mekkedo. Ganti. Apa iya kongka aroani leppai bainena, masoli isi jenenga. Engka tu kusigangka niku. Narekko napatappai lima bainena, patu macai aroanewe, napatappai lima bainena, nakabaraka bainena, nalao pengadilan agama mengajukan cerai. dan diterima oleh pengadilan agama dengan alasan yang memungkinkan, nawajai 10.000 tatteppu selleng suci, 10.000 engka naron leppa-leppa. Istilah 50.000. Lima arone peleppa-leppa, nappa jangka istilah. Makanya hati-hati. Mega ko oroane masija malleppa, jalal. Itu dilarang. Nabitta batena sayang bainena. Asera bainena Nabitta. Dia nengka nappangewa. Tapi dia ini, dia napaja tu mappangewa. Pole uru Nabitta, nayala Nabitta, nipaliu okkopanna Khadijah, naisapu ulunna Nabitta. Terri Khadijah nippi wae matanna, nasaba manenneng. Yoko kapang ini lakkaitta pole uru, jadi matinro kopang, biasanya matinro kopanna bainena, Pak. Nengka. Iwa noko, aga aja menuju ke rumah tuh, dia menangis, dia menuju masa satu tuh, bagus dia masa, iko boleh bawa ke kau. Apa maka memang setuju sih, kalau aku jadi sisi hormati, ya kan kalau aku magala masa itu, masa itu, masa itu, masa itu aja nasa hormati. Apalagi kong kalau aku iwa itu nangelo manre, makanja selimanu, dia nanti ada 10.000 nasor. Hei, aja lala. Tunggu bawang lobo. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali, ya, kasi 10 ni, Pak. Kemudian, tapi ri lalenna agamata, itu perbedaan paham Syafi'iyah, Malikiyah, Hanafi, Ahmad bin Hambali, Imam Ghazali, Al-Qirafi, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, kemudian Ibnu Taimiyah, tidak masalah, karena itu adalah perbedaan paham. Tapi inti pokok dasar ajaran agama itu nyata dalam Al-Quran dan hadis. Hanya pemaknaannya. Iyanatu appekko engka tau mattayammung, nagangka mila pergelanganna natorongi layoro itu sah karena mengusap tangan. Yang dimaksud tangan di Mekah adalah sampai pergelangan. Tapi kalau di Madinah yang dimaksud tangan sampai siku. Kalau di Kufah yang dimaksud tangan sampai ketiak. Engka to mattayammung magangka lettu yolo napakkuye, engka to nadati sikuna, engka to nadati kalepa. Sehingga natuju, yadon, masing-masing bahasa Arabnya adalah yadon. Ya kalau ki Madinah, tapahang makkeda ko mattayammung hanya sampai di sini. Itu paham Madinah, karena kitab Madinah yang notabene adalah terjemahan, ketika diterjemahkan, maka yadon hanya sampai di pergelangan. Tapi yauki dari masker, kamu masker itu yadon sampai pergelangan tangan, sampai siku. Jadi, ko mattayammung itu pahamna ulama Mesir itu sampai siku. Ya, bukti Madinah gangka pergelangan. Jadi, memang kita ada makkeda tiga gangka, ya kan, ini, sore walau Puang Allah Ta'ala. Makanya keluar kaidah usul, la hukma lillah qabla al-ijtihadil mujtahid. Jika ada hukum natetapkan Puang Allah Ta'ala sebelum mengambil ketetapan hukum to panrita, maka keduanya benar. Nasaba rewe ilo ri Puang Allah Ta'ala. Dena mungkin yang kena makkeda tiga gangka ya lima Puang. Makkeda ya kan lima gangka sininna ya kede lima. Engka to makkeda de. Ya kan ya ini al-marafiq. Nah, itu bedanya. Jadi aja kapangewangnya. Ya, ko engka tau mattayammung gangka ni, silahkan. Engka tau dati sikuna, silahkan. Nadati kalepa'na, nagatta, silahkan. Itu kedua, ketiga-tiganya benar. Hukum mundur hitungan letak perbedaan. Massempajang tauwe engka tau roko, nakenre di mana nappa makkeda Allahu Akbar, engka tona buah bawang di mana nappa makkeda Allahu Akbar. Tokko mi napakkuri mana sami Allahu liman hamidah, engka to makkeda sami Allahu liman hamidah, engka to cedde di mana sami Allahu liman hamidah. Silahkan, itu semuanya benar karena masing-masing Rasulullah pernah melaksanakan. Makanya Nabi mengatakan, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Assempajangko pada bateku naseng Nabitta massempajang. De nakkeda pada batena Abu Bakar, pada batena Umar, pada batena Utsman. Jangan. Pada bateku. Pada Nabitta batena massempajang. Di suatu saat Nabi mengangkat kedua tangannya, kemudian tangannya di atas. Di suatu saat lurus saja ke bawah. De nawedding tapasala nasaba bisa maneng najama Nabitta. Kega sasa cocok, itu yang kita ikuti. Nasaba manusia dihisab satu-satu. Hukum mundur. Kemudian, engka paddoangeng, pagguruangeng itu. Sama makkunrai joget monri carane. Sitongenna di lalenna tutungan linota. Rasulullah itu menganjurkan membaca banyak doa. Meloki salai bola engka paddoang membaca, meloki sama wesi engka paddoang membaca, meloki pake waju-waju engka paddoang membaca. Itu masing-masing ada doanya magi. Nasaba natteng Nabitta peccu ati pole ri Puang Allah Ta'ala. Salat juga adalah sah. Isakki ati tu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Isakki ati, aja nadesse pole ri agamana Puang Allah Ta'ala. Itu tujuan salat sebenarnya. Kemudian doa yang kita langsungkan. Iyarona ibu e biasa tu mega ibu pengajian maddareke, depa je naleppa saragangnge ro biasa engka sini rijai. Biasa tu. Ya pemelo ibu desa ni di saragang tak ada kuncinya. Leppa iya tu saragang tanang kasihan bahkan dena marusa di saragang tanang kapole. Carana, ya kongka saragang telli, aja tacobai jolo langsung tapake massempajang. Itu kunci. Laki-laki dan perempuan, ya kongka waju-waju baru telli langsung tapake massempajang. Ya ko tapake massempajang, insya Allah, dena marusa iya tunang kapasseleng. Itu jaminannya. Mega ko tau ini napake ko melo bosting. Ko memang massempajang de napake. Ya ko meloki saraganta, ya ko meloki bajutta, dijamin itu tidak khusyuk. Dena malusa nangka passeleng. Tapi jama sapahami di arone, Pak, masyarakat mati ka bosting baru napake massempajang. Dena malusa baine nangka passeleng aja. Kemudian yang kedua, upasan. Ya, jadi makkunrai sitongenna, liwe eganna jama-jamang ijama, nassabari naturu pammasena Puang Allah Ta'ala, liwe eganna. Idi tomi makurang makkatenni. Ada doa yang diajarkan Rasulullah untuk wanita. Ada doa yang diajarkan Rasulullah untuk wanita. Ya, jadi makkunrai. Ya, kongka aga-aga ijama untuk lakkaitta, aga ibaca. Ya Allah, ya jama-jamakku, ya gaga uharapkan sangadinna pammasemu, nennia patturu di lalenna agamamu. Ya, kuya tabaca paddoangengnge narekko engka aga-aga tajama, semua aktivitas menjadi jihad di jalan Allah. Jadi, makkunrai. Iyanatu ampai mega sitongenna onronna leli Nabitta, tapi carana to makkatia, tapi ini makunru. Ike gare, melo salai bola engka ibaca. To mita aga-aga kattumpu ya je ibaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya mo paro inna, 20 memang ya salam. Inna lillahi, siaga memang ya salam. Itu sudah 80 pahalanya. Dia pernah. Yo pun kumakkeda ina karrissa ya aga-aga jadi kattumpu de gaga pala kalolo. Ini pemahaman dalam agama. Magi agamata, mita ki aga-aga nakatafsir, oh, astagfirullah. Magi nangka makoro, tamaringerrang, astagfirullah. Magi nangka makoro, nasaba ngelorangi ati aja napeccu pole ri Puang Allah Ta'ala. Aja napeccu. Meki pasang songko, meki magi baca doa. Meloki macantik, baca doa. Ya, terjadi masih jam atau berwudu sebelum tidur. Jadi nanre to, bangun tengah malam, kemudian bagusnya setelah selesai sholat tahajud, makan nasi putih tanpa menggunakan lauk, kemudian minum air putih. Insya Allah tidak akan lama baru wajahnya akan berubah. Terjadi nanre to. Mega ku makkunrai, ibu modelekna, nala di berda kaminang masogie, nadampu kiri, nadampu kanan, napakkalu layase, angka di masella, angka di mapudara, angka di maputik, angka di mabilie, pada pola ini berjalan. Tidak cukup sampai di situ, ada sinetron model baru, daripada si anjing layase, pada leporan utama tempe. Dari lewani. Tappa ita ko lakkainna marenna lakkainna. Itu carana, itu dilarang oleh agama. Alis itu, Bu, itu sudah dihitung bulu alis. Bulunna anjingnya itu sama dua baris rambut kepala berputar dari depan ke belakang. Itu sudah dihitung, sama jumlahnya. Apa gunanya? Menghantar gelombang elektromagnetik listrik dan gelombang listrik yang masuk ke kepala untuk menghindari kanker otak, kemudian yang kedua penyakit kepala yang berkepanjangan. Itu gunanya alis. Mega tau nakellu jarinna napadette ilayati Muhammad Rasulullah. Ada semua manfaatnya, Bu. De napakengka bawang Puang Allah Ta'ala. Bibir. Ada gunanya bibir. Memang kita gunakan berbicara. Tapi itu adalah pengikat ujung saraf. Kalau bibir tidak bisa goyang, maka lidah akan kaku dan manusia akan mati. Bibir. Matatta. Itu ada manfaatnya. Makanya ko mapeddi matatta sukkuruki. Nasaba engka mupa mapeddi, maga pato de ga matanna. Iya punya tulle makkatenni massa salama ko agama sukkuruki mana. Sama kape ga tau nappa cetto malasa wi iko mena kecalana kaje. Aja to mabela ka. Lampu tuo, tappa cinampa, mate si lampu. De nengka disukkuruki, tana tu cinampa di mate, de nengka disukkuruki. Tidak pernah kita ingat itu. Iyanatu ampai makkeda tae, de gaga agaga irisseng rasai kecuali kesehatan nasaba napolei Islam. Nalemma i bisingnge Puang Allah Ta'ala di cappa'na lasae, tapi nalemma i lasae di cappa'na bisingnge. Mari nangka lasa sibawa madising supaya kita mengingat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana engka tu pabbiasa makkeda, "Pepe, imang na mata kanja, sempajang na mata kanja, pikkiri'na, nanappai na liwa dodona mammotoro, tapi tappa pussu maneng alelena." Magi ero paboto, ina de ero nangka nabuang ko di mabbala. Aja mota mario ko paboto, de nangka nabuang ko mabbala. Nasaba magi pura ilampani, mattunu ko Puang Allah Ta'ala. Nakkeda ko kimate, tuli mo ri ganrusu ko. Alame assilo lio ri memang ni alene. Iya Pu Imang, de mata salana mellang linrona. Mainga ko Pu Imang. Iya le memang ni ko lino supaya ko akhir langsung ditama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkidi sitongenna. Tigeri di kapala sia jamo ta syukurlah, tapi de nangka tabuang. Koko peseri mo di galere ki. Pak mate kata keras, ima bawang jadi makanja donna. Si Puang Allah Ta'ala ni betul lah. Memang itu ada dalam hadis qudsi. Engka tau mate, Pak, liwa raja, liwa jangan pena. Mak tau bawang lokko masyarakatna, magala ni korupsi, temma sempaja di temma sikri, pattatoni, mabototoni. Kalau mana ni agaganna tauwe, tapi mali nangka malasoi tappa iburai. Na iyaro lasanna nakennai lasa, nabale dua dipake mabbura. Na iyaro bale pelokko tasie, pelokko goro tasie, satu kali satu tahun naik. Dan itu pada bulan Februari. Tapi bulan Agustus namalasa, mati nangka bale nakuba Puang Allah Ta'ala. Alam malakut, ya malakut. Napurangi malakana, lalo-lalo muakka iyaro bale lakku dikasih nangka de buraya iyaro lasa majasi pae. Raja majasi pae. Manengka raja itolong ku Puang Allah Ta'ala manengka majasi pae. Engka to sidi raja pole ri bali kampong, na liwa kanjana. Passempajang makko mani kanjana, ampena makanja sikkirina. Nakennai lasa pada bulan Februari, pada leppa alasanna makkeda bale payabburang. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala purani malaika gonna iyaro mabewa jempakku. Passangi nasib maundi iyaro lasanna aja nasebbu na mate. Liwa sessana malasa kurang lebih 3 bulan nappa mate. Makkutana malaika, "Ya Allah, magi nengka mupakkuaro atammu, mupasicella i pammasemu?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Akkattaku de nakkuaro. Iyaro monna raja makkai ja ampena, magi nengka wale bali tania wettunna untuk mengobati, engka nengka niatna madeceng, tapi de napigau'i nassabari nengka decenna siddi, lawala memeng nukku lino, okko matu sebelum nasi patama guna kapassalah." Magi tania rajana makanja ampena de katolong, engka nengka namaja apesa'na, maja pahanna lokko pakkamponna, maja apesa'na nassabari nengka dosana, de rissengi kada dosa, de naddampengi, de nillo addampa, de nillo toba lao ri Puang Allah, sehingga wala memeng jana ko lino ko suri munri langsung patama ri surga pammasena. Jadi apa ikong ka tau pak melo mate na kenna-kenna lenga-lenga de na mangarro aja mo takkeda tau mate makanja aja. Wedding jaji patanrasini bulu dokko na de na seddi. Ini parellu matiga. Makanya hati-hati. Upasang ati kalada anrewe parellu. Engka siddi tau pattasauku Ibrahim bin Adham. Jadi Ibrahim bin Adham engka nengka nalao Mekkah. Wettunna lao Mekkah tawa paccappureng, wettunna tawa paccappureng engka pabbalu karoma nasaba melo Palestina. Nelli karomana silitere, na iyaro karomae engka litere'na, napatanangi sai litere, sesena gompona karomae, napalini tama kompe'e nengka karoma sibatu maddatti ekko orina litere. Teppa ko kompe'na Ibrahim bin Adham, najeppu Ibrahim bin Adham nanre nasaba nasengi karomana. Mallaleng, 40 essona, 40 wenninna mallaleng, lettu Palestina. Massempajang ko Palestina, dua rakaat sempajang sunat Tahiyatul Masjid, nangkalinga malaika'e mabbicara karena kesuciannya. Makkeda malaika'e, "Iyana gare Ibrahim bin Adham." Oh, iterima paddoangenna, makkeda malaika'e, "Iterima biasa paddoangenna, tapi 40 essona, 40 wenninna de' iterima sempajanna lolo paddoangeng, nasaba nanre karomana ara'e naharang. Sibatu bawang." Terri Ibrahim bin Adham, de' napennye ko Palestina, nasalai bawang nalao Makkah, sampa iyaro pabbalu karomaero. Iya lettu Makkah, mallaleng sula bujuru mallaleng nalettu Makkah. Langsung okko rorona melli karoma, ternyata iyaro nonrie melli biasa tomatoa, anak-anak kami mabbalu. Makkeda Ibrahim bin Adham, 70 essona labe'e, engka pabbalu karoma ko tomatoae, sirri lao, makkeda iyaro ne mate. Terri Ibrahim bin Adham, merica mana wajibunna. Terri korone nakedo, makkeda ro nanae magai. Nasaba engka karomana sibatu hara wanre nasaba kebetulan ero tomatoa, tomatoa iya selli mabbalu. Nappa makkeda Ibrahim, iyana huji kuraga na tu pada neka millau ya hallalakanni ero karoma sibatunna. Nasaba sempajakku de' itarima 40 essona 40 wenni. Makkeda ero nana, ya Ibrahim bin Adham, issakko tau maga, tau makanja, sikkirimu tau macawe ku ri Puang Allah Ta'ala. Nasabari uhallalaka tu iyaro karoma sibatunna tomatoakku. Makkeda, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sappai karawa salangkana Ibrahim. Iya ria massilasureng 10 ka, nappa iya pahallalaka ko 10 silasureng de. Makkeda Ibrahim bin Adham, samparalla ale lalo ka alama'na lauri maneng de hallalakanna. Naccenneri iyaro tellumpulengngi 3 tahun, 3 bulan, nappa naruntu maneng silasurenna, nasaba mallaleng sappai. Gara-gara karoma sibatu. Melo sappai hallalakanna. Magai, tolo pasae, to massu balakke, mappamulai dirinya pasae, kamorang ngannu masissa maneng, dena kembali laku, hati-hati. Hati-hati. Gara-gara agaga sibatu na wedding de' itarima pakkasiwiang, nasaba anu haram. Wedding jaji makkeda mapaccing ni kamata, tapi prosesna polenna nasabari natolak i Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.